Mi ta kontentu ku e ta un di e palabrashonnan, un dje medidanan di e pakete di pais i ta komprendibel tambe dikon ainda nos gobièrnu ta bira bira pa por konfirmá netamente e palabrashonnan ei den lei di konsenso den konsepto koho huntu ku e instituto di supervishon koho netamente paso bo tin ku reformá e aparato gubernamental ku ta un dje palabrashonnan den e pakete ei. I manera mi a bin ta bisa kaba ku nos gobièrnu ta bira pa tuma e medidanan ku netamente ta hasi doló kisas pa nan mes òf pa nan propio grupo òf klik òf grupito, ya. I ta esei ta realidat ku atrobe nos ta bolbe haña un señal, un motibu mas dikon e gobièrnu aki sigur no ke hasi pa kaba pa por formalisá e lei di konsenso den konsepto koho i e instituto di supervishon koho kaminda netamente reorganisashon di aparato gubernamental ta un dje puntonan prinsipal den esaki.